Campesino masiykuna hatun napaykuyta chaskikuychik. Ayacuchoman chayaykusunchik. Chaypim campesinopa sutinpi tukuy imata ruwarqunku. Chay Apurímac Ene Mantaro vallekunapi tiyakuqkunamanmi herramientakunata chayaykachinku. Astawan yachasunchik. Braen llaqtapi campesinopa punchawninpi Programa Proyecto Especial de Desarrollo Braen quykunku kits de herramientas nisqanta llapa allpa allin llamkanankupaq chayna mana sasachakuy kananpaq llamkayninta ruraptinku. Kay punchawninta yuyarikunku feria rurasqankupi distrito Pichari provincia Cusqueña ukupi kaypim quykunku sapa allpa llamkaqkunaman kits de herramienta chaynallataq motosierra 224 asociaciones Braen runakunaman. Chaynallataq llapa allpa llamkaqkuna pelota haytaypi atipanakuykunku chayta atipaqkunam quykunku kuchitawan wakata chayta chaskiykuspankum kusisqallaña ripukunku wasinkunaman. Director Ejecutivo ProBraen, Ingeniero Demetrio Manche, rimarin imaynatam kay programa kallpachachkan llapa kay allpa llamkaqkunata, asistencia técnica rurasqankuta, chaynam mercaduman chayachichkanku allin kawsaykunata, hinaspa karu llaqtakunamanpas exportacionta ruranankupaq, chaynallataq kay ayllukuna llaqtanta puntaman purichinanpaq. Kay llamkaymi umanchasqa kara Ingeniero Demetrio Manche, kamachikuq ProBraem, chaynallataq Amador Quintero, kuskanchakuykuspa Pichari kamachikuqninwan, pim rimarikun allintam llamkachkaniku, huñulla ima sasachakuy kay llaqtapi kaptin, imaynapas hurqunikum kallpata llaqtayku allin kawsayta tarinankupaq.